Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. Bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars, shete di november, ami ta Jenny Dirks. Y ami ta Angie Dirks y nos kier a avisa na nos televidentenan cu ta den sintonia di canal 23 pa cu Aruba Kaiso en Soca Monarch cu asina nan cuminsa, nos ta bay live mesora cu esaki. Y asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, kada biaha peleanan na skol ta bira mas komun i peligroso. Esaki ta e kaso di un hinkamentu na EPB San Nicolas kaminda ku un hóben a keda herida. Ademas, den un karta ofisial, Sinterklaas a anunsiá na Komishon Selebrashon Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura e dia di su yegada na Aruba. Tambe, dokumental Uní den Karnaval a presentá imágennan úniko ku ta revelá e historia, importansia, similaridat i diferensianan di selebrashon di Karnaval Antiyano. I den internashonal, Merka ta reuniendo ku vários lider di Medio Oriente pa asina e ayudo humanitario por yega mas fásil na Gaza. Nos a kumsa mesora ku nos seshon di suseso. Djaluna tardi un dama turista riba UTV a perde kontrol na Sabana Basora. Tambe awe den oranan di atardi un biaha mas na skol EBB San Nicolas a surgi un pelea, pero e biaha aki tabata tin un arma blanko enbolbí i un hóben a resultá heridá. Nos reportero di suseso, Wilfer van der Biesen, tin e siguiente detayenan. Djaluna tardi riba e kaminda di Sabana Basora, un dama turista koriendo un UTV a pèrdè kontrol dal den un kurá di un kas i a destruí dos meter di awa. Debí na impakto e dama a resultá levemente heridá. Sentral di polis a keda informá di e aksidente aki i mesora a despachá patruya i tambe polis di tráfiko na e sitio. Tambe unidat di ambulans a ser solisitá pa presentá na e sitio. Segun e dama turista e stür di e UTV a bira duru i a pon'é pèrdè kontrol, baha kaminda i dal den e kurá di kas. Polis di tráfiko a mira marka riba e kaminda i lo investigá e aksidente aki. Djamars pasá di un nor di madrugá, riba Avenida Nelson Oduber ex Sasakiweg net yegando rotonde ku tin pabou di Superfood, un hòmber turista koriendo un Hyundai Accent a pèrdè kontrol debí na e kaminda muhá, ranka un palu di lus i despues bòlter. E auto a keda riba su dak. Sentral di polis a keda informá di e aksidente aki i mesora a despachá patruya na e sitio. Na yegada di polis a bin enkontrá ku e hòmber pafó di e auto hebolter. E agentenan polisial a solisitá pa ambulans i personal di Elmar presentá na e sitio. Na yegada di paramedikonan mesora a brinda asistensia médiko na e turista. Polis di tráfiko tambe ta ta presente na e sitio kaminda a tuma data di aksidente aki. Djamars na tardi sentral di polis a keda informá di un pelea ku arma blanko tabata sosediendo riba e tereno di EPB San Nicolas i ku un di e muchanan lo mester tin kòrtá na su kara i man. Mesora patruya di San Nicolas a keda dirigí na e sitio i na yegada di polis a bin enkontrá ku e víktima ku vários herida. A solicita pa unidad di ambulans presenta n'e sitio, pero n'e momento ey no tata tin ningun ambulans disponibel. Patruya n'e sitio mes a transporta e hoben pa Insam, caminda lo haya tratamento medico avansa. Segun informe cu agentenan policial a haya for di testigonan, e hobennan despues di e pelea lo mester a core bay direccion nort. Mesora a kuminsá ku un búskeda pero lástimamente no por a enkontrá ku e dicho hóbennan ku e arma blanku. Pelea na skol di EPB San Nicolas i EPB Hato últimamente ta oumentando. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. E Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, Geoffrey Wever, ta anuncia e prijsnan nobo di benta di combustibel entrante ocho di november binti bintitres. Gasolin Unleaded Premium lo bira 248 y seis cent pa liter, pues un rebaho di bintinuebe y tres cent. Diesel lo bira 247 y ocho cent pa liter, pues un rebaho di diestres cent. Keronsin lo bira 225 y nuebe cent pa liter, pues un rebaho di diesdos y un cent. E prijsnan ta inclui BBO, BAZV y BAVB. Y pasando p'e bishita di Prinses Beatrix na Kòrsou, komo protektor di Dutch Caribbean Nature Alliance, Su Altesa Real a bishitá Landhuis Savonet y Parke Shete Boka awe pa tuma nota di e áreanan konservá. Erwin Scharwijk di Telekòrsou tin e reportahe. Su Altesa Real Prinses Beatrix, ku a yega Kòrsou ayera pa un bishita di tres dia komo protektor di Dutch Caribbean Nature Airlines, DCNA, awe mainta a bishita Landhuis Savonet den Parke Kristof. Landhuis Savonet a keda konstruí na dieseis seis dos i tabata parti di un plantashon mas grandi di Kòrsou. Den 2010 i 2018 a restourá e edifisio. E parke rondó di Landhuis Savonet ta kai bou di maneho di Carmabi ku na su turno ta parter di DCNA. Tambe el a atendé un lès edukativo ku un grupo di mucha di skol básiko ku a keda sumamente impreshoná pa presensia di e prensès ku tabata na reina te ku algun aña pasá ainda. Durante dje lès spesial e muchanan a siña masha hopi, pero e enfoke tabata riba e konsekuensia di tiramentu di shushi den naturalesa di Kòrsou. El a cera su wowo duru. El a sinti como e ta baila aire atrobe. Mas lat, personal di Carmabi a duna Prinses Beatriz splikashon dje importansha klimatilógiko di e Parke Kristof i kuido di animalnan den e área. Su tras a sigui un rekorido dor di e Parke Shete Boka. Klaramente por a nota ku Su Altesa Real a keda impreshoná pa Boka Pistol Kaminda e ola ta drenta i spuit sali bek ku forsa estilo di un tiru di un pistol. E prinses a informá su mes bon i komprondé pakiko Kòrsou mester mantené sierto área komo un área konservá. Djarason e bishita di prinses Beatriz ta sigui na Serie Otrabanda kaminda e ta bishitá e proyekto di Kunukito. Tambe ta bishitá Willy Brothers pa informá su mes entre otro di e estado dje misa katóliko ku ta un di esnan mas bieu di Kòrsou. Bishita di Su Altesa Real na Kòrsou ta kaba djarason anochi ku un sena na Palasio di Gobernador. Pa Telenoticia a informá bo Ernst Carbay. Ora nos bolbe parlamentario ta refleha riba e resultado di e dos marchanan di fin di siman. Y tambe SV Estrella Futbol a despidi di un gran futbolista hopi stima pa un y tur. Nos ta bek aki un rato. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Televidente danki pa keda ku nos. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar dos marcha. Este marcha pro famia organisá pa gruponan religioso. E otro marcha a wòrdu organisá pa Fundashon Orguyo Aruba. Esta e miembronan pro e komunidat di LGBTQIA plus. Parlamentario Hendrik Tevreden den un konferensia di prensa ta amplia un poko ariba e marchanan aki, ku enfoke ariba e marcha kontra di mesun sekso. Den e kaso aki ami ta bai konsentrá riba e parti di e marcha di e meta pa kontra di matrimonio di mesun sekso i na nos opinion e tabata un éksito i e tabata un marcha hopi grandi. I esaki ta lokual ku nos kier tambe mira komo refleho pa lokual ta trata dia dies di novèmber den Korte di Kasashon unda ku e veredikto lo mester wòrdu ankrá òf deshasí di dje pa lokual ku Hòf a disidí pa matrimonio di mesun sekso bira real na paisnan Aruba i Kòrsou. E petishon ku nan a entregá na gobièrnu huntu ku e 18.000 plus firmanan, ofishalmente ku te awor ki ta registrá 16.313 firma, esnan ku ainda lo kier firma por akudí na diferente iglesianan, na diferente denominashonnan, katóliko, kristian i tambe na nos den parlamento pa por sigui firma. Esakinan ta wòrdu kontrolá pa notario pa nan por ta firmanan legal, pa asina ei nan por ta den un konteo legal. E suma te ku awor aki ta kalkulá di subi bai 18.000 firma. E konteo awor aki legalmente di notarionan ta rònt di 16.000 manera mi a menshoná. E konsekuensianan ora ku kuminsá na introdusí leinan asina aki, pasobra e ta un komienso ku ta habri promé e matrimonio di mesun sekso, pero ta kontinuá ku diferente otro kosnan ku ta sigui. Esei ta nifiká ku nos komunidat ora lo bai mira diferente variashonnan, pensamentunan, edukashon lo tin ku kambia, enseñansa lo tin ku kambia, labor lo tin ku perkurá pa bañonan diferente, etsetera, etsetera, manera ku nos ta mira kaba na Kanada, na Merka, na Europa. Ami ta pensa ku komunidat di Aruba no a dialogá riba e tópiko aki, komunidat di Aruba no ta kla pa e e habrimentu di porta aki i mi ta kere ku e ta algu ku nos mester tin koutela kon nos ta atendé ku esaki. Pasobra, naturalmente, final lo ta ku e punto aki lo tin ku bai tambe na nos muchanan pa nan por lanta den e pensamentu i e direkshon akinan pa por ta skohe kiko nan lo ke bira a base di lokual ku nan ta sinti. I mi ta kere ku esei no ta e kaminda pa nos kana i mi ta kere ku esei no ta e derecho ku nos komo lidernan di komunidat tin, sino pero esei ta algu sagrado di kada famia pa nan por doktriná i lanta nan yu manera ku nan mes ta skohe. I awe SV Estrella Futbol a despidi di señor Anglo Eufrasio Dubero, mihor konosí komo Fenchi. Un gran futbolista i na mas ku un okashon kapitan di Estrella. E klup a rindi un homenahe postumo na Fenchi na momento ku a pasa ku e defuntu, ku ta un gran futbolista i estrella del alma riba vèlt di Estrella, pa asina miembronan di direktiva di Estrella por a bis'é ayo i te despues. Komo un di e grandinan di e tim aki, Fench ta sosegá den un kaha oranje ku un strea di Estrella riba dje. Direktiva a pone e krans riba e kaha komo muestra di apresio pa tur loke ku Fenchi a signifiká. A entregá famia i sernan kerí di Fenchi un bala firmá pa tur eks hungadornan di tempu di Fenchi su tempu i SV Estrella i Tele Aruba ta deseá yunan, rumannan i henter famia di nos gran amigo Fenchi hopi forsa den momentonan difísil aki. Ku Fenchi tin un bunita lugar di sosiego serka nos Kreador. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Lotto, Loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Lotto 5 su jackpot ta yega un miyon y shete shen mil florin. Abo ta cla pa bira e siguiente miyonario di Aruba cu Lotto? Asina mes, Angie. Pues pa djaranson awor esta maña bo tin e chens di gana e bunita suma di un miyon shete shen mil florin cu Lotto 5. E ticket aki ta costa bo solamente cuatro florin, dus corda cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe tin chens pa ta den wega. Gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Asina mes, Jenny Rey, mas aki un rato, nos maskotanan tambe ta gusta pa nos lesa ku nan, meskos ku e buki Roxy, Mi Dushi Bida. I tambe dokumental Uní den Karnaval a transportá e públiko bèk den tempu di nos dushi karnaval. Keda ku nos, nos tin mas. Na kontra di e kaminda di Dios. Nadie ta conforme. Dit kan niet. Bagamunderia aki. Aquellas personas de de iglesia no que que o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio. Esa gente son infiltrados que viven para condenar a los demás porque no saben pedir perdón por sus propias faltas, ¿no? Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente. Televidente danki pa keda ku nos. I resientemente, durante un konferensia di prensa di Komishon Selebrashon Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura a anunsiá ku nan a risibí e karta ofisial di Sinterklaas ku e fecha i orario ku lo yega Aruba. Un biaha mas Sinterklaas i su pitnan ta hopi kontento di por bishita Aruba pa saludá i laga regalo i mangel pa tur mucha. Na e konferensia di prensa, miembronan ku ta parti di organisashon di e dia speshal aki a kompartí detayenan pa loke ta bai bira e yegada di Sinterklaas huntu ku su pitnan di kolor dia diesnuebe di novèmber. Un di e kambionan ta e orario di yegada di Sinterklaas. Nos a evaluá huntu ku Sinterklaas i su pitnan Ariba cierto cambionan di horario, pakico? Pasobra nos ta kere cu ta ta importante pa trece cambio den horario debi na solo, na e temperatura di e momentonan di mainta cu nos a custumbra cune. Pa cu esaki Sinterklaas lo bay yega e aña aki pa tres or di atardi. Na unda e lo bay yega? E lo bay yega na waf di apa. Compara cu aña pasa, e bia aki ta bay ta na e entrada y salida principal di apa unda e toren ta. Eynan for di trempan caba e porta di waf di apa lo ta habri. Pa loke ta e ruta di e parada ta sali for di apa, e ta subi kaminda prinsipal di Lloyd J. Smith Boulevard, dje e ta sigui bai ariba i e ta yega na e T-weg dilanti Parlamento, dje nan Sinterklaas su pitnan lo pasa over pa e selebrashon di mucha i famia ku ta bai tuma lugar e bia aki na Renaissance Marketplace. Nos tin e plaser di risibí nos pitnan i tambe Sinterklaas ku músika di asambeo di Massive Brass Band, Ta bai tin músika, ta bai tin grupo di baile tambe ku lo kompañá e pitnan dilanti, entre otro Gucci Dancers i tambe Pitbull Production. Akurato Ruth mes ta bai konta riba un regalo ku nan grupo tin pa pa e muchanan i pa Sinterklaas e aña aki, di kual esaki lo bai terminá te den kareda di shetor di anochi na Renaissance Marketplace. Riba programa nos tin Chess Dancer ku lo bai tin presentashon di baile, tambe lo bai tin kontamentu di storia. Ademas tambe ta bai tin Dazzling Dancer, tambe ku lo presentá dos baile. Lo bai tin presentashon di Lisian Webb, un hóben sigur un kantante hopi konosí den nos komunidat. Lo sigui tambe ku presentashon di Davauca i Kraishel. Ariel Dancers, ke men un tremendo show tambe ku nan lo presenta e atardi aki i sigur no por falta mas lo bai tin presentashon tambe di Pirowiche, Pirowiche, NTG, Kids in Action i tambe lo bai tin Stephanie Quant ku lo duna un presentashon i asina nos por risibi Sinterklaas na Renaissance Marketplace. E letranan i e tema di e aña aki ta Sint i Piet ta trese koló. Mi ta kere e ta algo ku nos ta bezig ta focus ultimamente pa duna e benida di Sint ku Piet mas alegria, mas kolor. Nos ke nos ta pidi Piet pa e no spanta e muchanan, pasobra e e muchanan ta kanta den e kantika Piet no spanta nos, pasobra nos sa ku bo ta trese rèspèt i bo a bin pa wak pa nos i pa yuda nos hasi bon mucha. I entre otro nos ta resaltá hopi kolor i alegria. Bon tardi, bon tardi muchanan, kon a bai? Ami Piet, Tiki nan na Aruba pa hasi wak tur e muchanan bo mucha ku ta den kas i pita aña aki ta bin ku hopi mangel i hopi regalo pa tur e muchanan. Amen. Pita lo wara boso dia diesnuebe di novèmber tres or di atardi bin ku hopi saku grandi pasobra pita bai parti mangel pa tur e muchanan bo mucha aña aki. Amen Pete lo tei sigur y Sinterklaas cu su pichasnan lo tei sigura y nos lo tei pa baila cu e muchanan y goza cu e muchanan tambe. Amen no tene miedo e aña aki di Pietnan. Pietnan ta bin hopi bunita mes bisti. E aña aki Siman di Festival di Buki ta selebrando su di 31 edishon titulá Mi Buki, Mi Kas. Prome Minister Evelyn Wever-Croes riba e siman aki kier a enfatisá kon importante e ta pa nos muchanan ku ta nos futuro generashon sa di tur e benefisionan ku lesamentu tin pa nan. Un mucha ku ta lesa buki ta siña konosé otro lugarnan, otro aventura i alabes ta engrandesé su vokabulario ku ta aportá grandemente na su edukashon. Siman di buki, sí! Nos ta celebrando un biaha mas e siman di Festival di Buki, e aña aki di 31 edicion cu e titulo Mi Buki, Mi Cas. Mi ta hay hopi importante pa nos papia di importancia di lesamento. Ora cu bo lesa buki, bo ta siña conoce otro lugarnan, bo ta bay pasa den aventuranan, bo vocabulario ta crece, bo ta siña asina tanto cos y mi ta spera cu nos por logra cu tur nos muchanan haya mas placer den lesamento. Y claro, pa bo tin un buki den bo man pa bo lesa, p'esey Biblioteca Nacional ta asina importante. Kinan bo por haya buki, tur sorto di buki cu bo kier. Na mayornan y adultonan, ban stimula nos muchanan pa lesa mas, pa asina nan por pasa den aventuranan bunita den nan bida y asina nan vocabulario por crece y crea mas oportunidadnan pa nan. Siman di buki, sí! I en konekshon ku e siman di buki, eskritora Denise de Jong Rekvest a lansa un buki nobo yamá Roxy, mi dushi bida. Eskritora Denise de Jong Rekvest ta komentá ku e meta di e buki aki ta pa konsientisá nos muchanan pa ku e kuido di bestia. Ademas, el a agregá ku e buki aki lo wòrdu partí na tur skolnan básiko pa asina muchanan por lesa e bunita storia di Roxy. Denise de Jong Rekvest ta elaborá mas. E aña aki mi a saka un buki nobo ku yama Roxy, mi dushi bida. Roxy ta mi kachó na kas. Ora mi a komprondé ku tin e tema na mi kas den siman di buki, anto mi a haña petishon di algun persona kiko nos por hasi pa skibi over di e tema aki. Kon pa nos por, e meta di esaki ta kon pa nos konsientisá nos muchanan pa kuido di bestia, muy espesial kachó. Anto asina mi a skibi un kuenta, pasobra e muchanan gusta kuenta. Anto mi a haña kolaborashon di Dierenbescherming Kòrsou, mi a haña kolaborashon di e veterinario di Roxy ku ta mi kachó, Fulco de Vries di Boneiru, anto tambe di Tito Laclay ku por sierto awe ora mi a lansa mi buki e ta a bira e padrino di e buki Roxy mi dushi bida. E tambe komo dog trainer tambe a duna mi tips, dus patras di e buki despues di e storia. Tin diferente tip pa e muchanan i mayornan kon pa nos kuida nos kachó, nos kachónan. Ya, so ta un problema ku tin riba tur e tres islanan. Buki ku mi a sak'é na papiamento, dus ortografia di Ruba. Mi a sak'é tambe na papiamentu ku ortografia di Boneiru i Kòrsou, pero pa Ruba e ta hopi importante pasobra e danki na Divi Impact i CMB e buki aki a bai tur skol di Aruba, tantu tur e skolnan ku ta kai bai SCOA, DPS, Skolnan spesial. Tambe mi ta bai pasa serka e muchanan di Imeldahof anto ku nos ku trai merdia. Dus nos ta bai ègt tur skol a haña e buki aki regalo ku e dosentenan por papia over di por hasi hopi kos leuk. E ta hopi bon pa amplia e vokabulario, e idioma tambe. Anto tambe over nos por papia hopi kos leuk manera e rasa di kachó. Asina ku mi ta spera den dje mi a purba ku Roxy anto tin un amigu Bobby Ku no tin e suerte manera Roxy ku mi por krea empatia sa ku e muchanan i mayornan pa asina nos por kuida nos kachó mihó. I djaluna atardi na Biblioteca Nacional Aruba a tuma lugar un presentacion di un documentario yama United in Carnival. De documental aki cu financia di Archipel di Union Europeo a labora riba e carnaval di e seis islanan di Caribe Hulandes. Señor Mirto Laclay como tambe señor Boy Antoine ta labora mas riba e documental aki. United by Carnival y esaki ta un documental cu loke ta presenta y mi ta bisa ta trata di e seis islanan, islanan ABC y e tresnan di isla ariba manera nos ta bisa y aki nos ta bisa diferente hende ta versa nan opinion con carnaval lo a inicia, con el a desaroya y manera nos ta bisa no cristalisa ainda. Nos ta bai di temponan pasá pa presente i despues pa yega na futuro. Pues lo bo mira diferente elemento konosí i otronan ménos konosí. I mi ta akinan awe pa presentashon di un dokumental ku yama Uní den Karnaval ku Fuikubo, ke men e fundashon ku mi ta presidí, a traha. Un dokumental ku nos a traha ku finansiamentu di Union Europeo via un fondo ku nan tin ku yama Archipel. E idea tabata pa traha un dokumental di karnaval di Boneiru, pero Archipel òf EG a bisa no, traha unu kaminda nan ta mira ingredientenan di karnaval di tur seis isla. Asina e dokumental aki a realisá. Nos hasi grabashon di entrevista riba tur seis isla den òf isla hulandes den Karibe. i a logra produsí un dokumental di un ora. Anto esei ta bai presentá. I aki un rato nos tin imagen di e promé Interclub Artistic Gymnastics Competition. I den internashonal nos a haña sa algun tema over e konsierto final di RBD. Tur esakinan na kaminda. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa? Fo'i dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E minister di Deporte, Andy Croes, den un conferencia di prensa a anuncia e fecha cu lo tuma lugar e evento tan spera pa e atletanan di Aruba, esta e Premio Excelencia den Deporte. E biaha aki lo tin 130 nominado di e 29 federacion. Minister Croes ta indica cu esaki ta un record pa e premionan aki. Awe tardi na JFK Center nos tin un conferencia di prensa pa anuncia e PED cu ta Premio Excelencia den Deporte. 130 nominado, 29 federacion cu ta un record total, atletanan ca destaca den aña 2022, dia dies di november proximo den Renaissance Convention Center Lo bai tin un gala night pa asina nos por aprecia y reconoce tur e ganadornan den diferente deporte cu un premio hopi special. Y aki rato nos ta invita bosnan pa por aprecia e premionan cu ya ta riba mesa y mas cu claro un bon recepcion. Cantidad di federacion a yega na e conferencia di prensa aki anticipando dos fecha. Ocho di november nan lo bai haya nan ticketnan y ricibi un goodie bag cu tambe lo tuma lugar na Renaissance Convention Center y dies di november cunsando pa ocho ora nochi te dies un ora lo bay tin e gala event y manera mi a bisa ta pa duna un aprecio y gratitud na tur e atletanan cu a sacrifica train cinco o seis be pa siman durante aña binti 22 pa competi y representa Aruba, na tur e mayornan cu a contribui pa hiba nan yunan pa train atende cu nan tambe nos ta aprecia y nan tambe ta invita, na tur e coachingnan cu a prepara nos yiunan pa esaki tambe ta invita y nos lo reconoce dies baluarte tambe y shete ex olimpiada cu a destaca den pasado. Pues un palabra di danki na tur presente awe, un palabra di invitacion tambe un biaha mas pa ocho di november y dies di november pa Renaissance Convention Center. Club a celebra e 50 aniversario di e torneo di pesca den fin di siman cu un evento di dos dia di pesca y un fiesta pa e miembronan. Na final di e evento riba djadomingo a anuncia e ganadornan di e torneo. Un weekend grandi, nos ta start sali djabièrnè ku un inskripshon di shete boto, nos ta kontento ku nan. E weer a traha un tiki ku nos djabièrnè, awa yobe, nos tabatin tokamentu ki bounan, pero asina mi e nos trobe hendenan di pasa leuk, pasa dushi ku banda Back on Track di señor Ito Stamper. I nos a kulminá e anochi banda di djesunorni, paso ya pa djasabra mainta trempan seis or nos a kuminsá sirbi breakfast pa tur e botonan i nan crew i pa asina pa shete or nan sali pa ya ocho or, ocho or i mei ya nan lia mester ta den awa kaba. E piskadónan ta kontento, nos ta ta haya bon reakshon di nan, piskanan a kome, bisa nos por bisa si, dus di nan di nan parti nos no a tende nada otro ku nan a pasa bon i ku a bai manera ku nan a pensa. Na di tres lugá nos tabatin Iron Will ku seishen punto, nan a gara un blue, un sail. Na di dos lugá nos tabatin yate G-String ku seishen punto i na di promé lugá nos tabatin e yate Energy ku sheteshen punto, kual tambe e best captain ta di Energy señor Gerald Cruz i e best angler tambe ta di Energy ku ta Gideon de Cuba ku riba su nòmber tabatin un blue i dos sail. Otro aña nos tin planeá kaba un torneo, pero e ora nos ta bai hasiel riba un dia so. Nos a ègt ser'el e sinkuenta aniversario dos dia, manera ku e ta ora si pa sinkuenta aña. Pero awor aki nos ta bai hasiel un dia so di peska. Keda pendiente pa e fecha, lo ta bai ta den òktober. E fecha ainda asina ku mi tenel lo mi por pas'é pa bo tambe, ya bo tene kaba den planning. Na promé nos Gran Señor, nos Tata, ku a duna nos e forsa pa organisá e kos aki. Tabata lunanan largu di preparashon. Danki na tur nos sponsornan tambe i na sigur sigur na nos miembronan, direktiva, tur prensa skirbí i mirá ku a duna e push pa nos por tin un aktividat eksitoso e wikènt aki. Y den nos segmento internacional, Secretario di Estado di Merca, Antony Blinken, ta reuni cu lidernan di Medio Oriente pa busca asistencia humanitario pa Gaza, mientras cu e yamada pa tin un ceasefire ta aumenta. Ademas, Donald Trump ta presenta na huicio na e Corte di Manhattan, un huicio importante p'e y su famia cu lo por tin un impacto pa su imperio miyonario cu a construi. Yawe ta ultimo dia di RBD na Colombia y hopi di e fanaticonan tabata den espera pa e salida di Karol G riba stage hunto cu RBD. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La ciudad de la eterna primavera volvió a corear los clásicos de RBD. Aunque muchos esperaban que Karol G cantara de sorpresa junto a la banda, Anaí no dudó en demostrar todo el amor que siente hacia ella. Con un vestido rosado que decía Team Bichota, expresó su gratitud y cariño hacia la paisa. Amor con amor se paga, mi reina, te quiero! Karol tampoco dudó en agradecerle este gesto de amor. No encuentro las palabras para describir el sentimiento, la gratitud y la alegría que siente mi corazoncito en este momento. Gracias de todo corazón. Más de 45 mil corazones vibraron al ritmo de Sálvame y Cero Parecer. Y es que este reencuentro 18 años después con el país que visitaron en el 2005 ha despertado el amor en toda una generación que marcó RBD. La cantidad de gente que estaba, recuerdo que eran como 40, 45 mil personas, fue donde nos dimos cuenta que era RBD por primera vez. Un tour en donde muchos le cumplieron la cita a su niño interior. Y son seguidores que en su momento algunos tenían 12 años, ahora tienen veintitantos años, han crecido con nosotros. Yo le llamo el gran gigante. Y ese gran gigante da mucha luz en muchos sentidos a manera de negocios y, y eso nos, nos, nos tiene el corazón lleno de alma. Hoy será la última cita con Rebelde, el último concierto en el Atanasio Girardot para que el grupo continúe su gira por Brasil y el gran cierre en México. Bajo juramento, Donald Trump testificó en el juicio civil que se lleva en su contra en Nueva York, que amenaza con disminuir su imperio inmobiliario. Fue un interrogatorio intenso y con evasivas por parte del expresidente, lo que no aceptó el juez y le pidió responder a las preguntas en lugar de pronunciar un discurso. Fue el escenario que había anticipado la fiscal general. Trump. Trump ha tergiversado e inflado repetida y consistentemente el valor de sus activos. Y antes de que suba al estrado, estoy segura de que se involucrará en insultos, burlas y hostigamiento racial y llamará a esto una casa de brujas. Pero al final del día, lo único que importa son los hechos y los números. Una gran parte de las preguntas se centraron en el valor y tamaño de la propiedad en Mar al Lago y otros de sus activos. Las prácticas contables de Trump, sus hijos y de su organización ya fueron dictaminadas como fraudulentas por el juez. Lo que se está por decidir ahora es si Trump debe restituir 250 millones de dólares como cita la demanda. Los fiscales argumentan que estos métodos le permitieron exagerar su riqueza en 2 mil millones de dólares. Trump ha negado haber actuado mal, se ha quejado de interferencia electoral y ha apelado la primera decisión del juez. Y así mientras Israel está siendo atacado, mientras Ucrania está siendo atacada, mientras la inflación se devora a nuestro país, yo estoy aquí y todos son oponentes políticos. Son ataques de la administración Biden. El juicio civil podría finalizar en las primeras semanas de diciembre con los testigos de la fiscalía. Ivanka Trump, que no hace parte del juicio, podría subir al estrado este miércoles y todavía no está claro cuántos testigos llamará la defensa. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. La labor diplomática del secretario de Estado Antony Blinken se hace más apremiante luego que Israel intensificara los bombardeos en Gaza e iniciara su incursión terrestre. Blinken visitó Israel, Jordania, Ramallah, Chipre, Irak y Turquía. Hemos recomendado a los israelíes medidas para disminuir el número de víctimas civiles. Estamos trabajando, como dije, muy agresivamente para llevar más asistencia humanitaria a Gaza y tenemos maneras muy concretas de hacerlo. A pesar de este avance para los líderes del mundo árabe, las acciones de Israel, según el canciller jordano Ayman Safadi, constituyen crímenes de guerra. En los países árabes exigimos un alto el fuego inmediato y el fin de esta guerra y de sus consecuencias, la muerte de personas inocentes y la destrucción, y rechazamos su descripción como autodefensa. Sentimientos que comparten miles de manifestantes que salieron a protestar en contra de Blinken en Ankara, así como frente a la Casa Blanca. Tengo la esperanza de que la resistencia continúe y que el pueblo palestino se mantenga firme, pero también estoy muy preocupado por su seguridad. Por su parte, Israel continúa su operación militar como respuesta al ataque de Hamas el 7 de octubre. Si Oriente Medio cae bajo el poder del terrorismo, Europa será la siguiente y nadie estará a salvo. Blinken continúa su viaje en Asia, donde el tema de Israel seguirá en agenda, mientras el secretario general de la ONU, Antonio Guterres, hizo un nuevo llamado urgente a un cese al fuego inmediato en Gaza. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Abo ta un fanatico di un bon kaiso of soca? E Aruba Kaiso en Soca Monarch a cuminsa awe y Tele Aruba ta transmiti e pre-finals nan cu ta dia shete, ocho, nuebe y dies di november na canal 20 23. Asina mes televidente dus sintonisa esaki un djis aki y sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha. Te otro biaha.